Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Voilà, donc c'est vraiment une bonne nouvelle. La lliɣ qqareɣ, ttkemmileɣ taktabt-agi. Xaṭer llan leḥwayeǧ ttɛawadeɣ-asen leqraya. Donc mbeɛd ceggɛen-iyi-d une vidéo. Ceggɛen-iyi-d une vidéo, après, donc, ḥebseɣ. Ssawḍeɣ-d à la page umi ttɛawadeɣ akka tura, du droit des peuples à disposer d'eux-mêmes. Rien de ce qui résulte du progrès humain ne s'obtient avec l'assentiment de tous. Et ceux qui aperçoivent la lumière avant les autres sont condamnés à la poursuite en dépit des autres. Wagi, Christophe Colomb i t-id-yennan, yekteb-it-id Mass Ferḥat daxel-agi. D awal meḥsub qui m'a touché, dɣa ɛawdeɣ-as i la page-agi bac ad fehmeɣ mliḥ d acu yebɣa ad d-yini. Mbeɛd ceggɛen-iyi-d la vidéo-agi, la vidéo yessefraḥen ɛla kulli ḥal, meɛna fiha inna. Il y a des points d'interrogation, il y a des points d'exclamation. Ẓram akk belli leɛca nanunsi-d yiwet teqcict. Acu ad d-nini? Elle a été kidnappée, neɣ elle a été, neɣ elle a fait une fugue, neɣ ur ẓriɣ ara. Yiwet teqcict di Larebɛa n At Yiraten, 14 n sna di leɛmer-is, ur d-tekcim ara s axxam, ur d-tban ara. Imaginez-vous, Larebɛa n At Yiraten, alamma d Lḥerrac, iḍul ubrid a winnat. Qu'est-ce qui se passe exactement? D acu yeḍran? Amek alarmi taqcict-agi s'est retrouvée di Lḥerrac? Nekkni ttaǧǧan-aɣ toujours en suspense. Xaṭer mačči d tagi d tamezwarut, mačči d tagi d taneggarut. Yumayen kan i wwin yiwet, umbeɛd ufan-tt-id. On n'a aucune réponse de la part de ses parents. Ur neẓri ara, ur d-xeddmen ara même pas sridat imawlan-is. Ḥadret iman-nwen, ha-t acu yeḍran i yelli-tneɣ neɣ acu. Ugadeɣ diɣen tagi, lufan imawlan-is ad d-xedmen sridat, ad d-inin tidet d acu yellan, ulac deg-s. Xas d abeɛḍ i tt-yewwin, ulac deg-s. D acu? Bac akken ad ḥarben wiyaḍ ɣef dderya-nsen, xaṭer qqaren-ak, aweṣṣi, anwa i izemren ad iweṣṣi? Ḥaca win ɣef ay ɛeddant i izemren ad iweṣṣi. Anwa i izemren ad s-yini yiwen ur ttɛedday ara ar dihin? Ḥaca win iɛeddan ar dinna. Anwa i izemren ad s-yini yiwen ur ttqerrib ara wihin? Ḥaca win i t-iqerrben déjà, yeẓra d acu-t. Ay atmaten, mačči ala tagi, aṭas n lkaritat i yeḍran, aṭas n tlawin i wwin, uɣalent-d, kecment-d s ixxamen, nnan-aɣ-id belli kecment-d, lḥemdullah, salamat, s wawal-nni n tɛerbubt, ulac d acu tt-yuɣen, lameɛna silence complet. Silence-agi complet, voilà anda d-yettawi. Ḍerrunt-d i tiyaḍ. Xas ad tiliḍ menacé, ad tiliḍ, ad tessutreḍ i Iqbayliyen, ad sen-tiniḍ, voilà, nnan-iyi-d ur hedder ara, nnan-iyi-d akka, neɣ nnan-iyi-d akka, neɣ maca ad temmteḍ, neɣ maca ad temmezleḍ, ad nekkni ad nḥareb, ilaq taddart ad tɛass, ad ḥarben ɣef uxxam-nni. Ur ẓriɣ ara d acuɣer i nettsusum. Tura, taqcict-nni, ha-tt-an ay atmaten. Si Lḥerrac, azekka awal i Samir Ǧebbar, aqerru n taddart Tewrirt Meqqren, ad wen-d-yini, atan nufa-d Mwali Linda, ad tt-in-nawi yid-neɣ, ma yebɣa Rebbi. Awal ɣur-k a Samir. Donc, ad d-iniɣ tanemmirt, ḥemdulillah Rebbi, ḥemdulillah, s lferḥ d ameqqran i d-nufa taqcict-nneɣ Linda, atan nefreḥ mi tt-nufa, ad d-neckeṛ tafamilt akili i tt-ijemɛen, i tt-iɛussen, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant-nsen, nekkni nefreḥ Linda, attan en bonne santé, très bonne nouvelle. Très bien. Attan en vie, ḥemdulillah, nefreḥ Linda, tferḥeḍ. Ini-asen-d un mot. Ini-d un mot a Linda. Ḥaca lḥeqq a taddart-iw. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. War ttagad, ula d taddart war ttagad. Bonne nouvelle pour la Châtillon, pour l'Algérie kamel. Taddart nufa-tt-id, ḥemdullah Rebbi, ḥemdullah Rebbi. Xalaɣ dagi di Lḥerrac dagi. Tura ad tt-id-nawi ɣer taddart-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Samir, tanemmirt tameqqrant. Ad s-nini tajmilt tameqqrant i la famille-agi i tt-ijemɛen, sains et saufs, ur tt-yuɣ wara Linda, ad tekcem ɣer taddart Tewrirt Meqqren, ma yebɣa Rebbi. Ɛni d warraw-is, la famille irkelli. Allah ibarek, Allah ibarek. Tanemmirt tameqqrant. Vous êtes l'avocat de l'école. D'accord. Tanemmirt tameqqrant i la famille i tt-ijemɛen, irkelli yelha, d ayen yelhan. D acu tt-yessawḍen ar Lḥerrac tmeṭṭut-agi? Tura, ilaq ad nẓer tidet. Est-ce que d imawlan-is i tt-iḥerṣen terwel? Est-ce que d abɛaḍ i tt-yewwin? Ur txeddmet ara les points d'interrogation et les points d'exclamation. Ay Iqbayliyen, ayen ara d-iḍrun yid-k, nekk kra n wayen ara d-iḍrun yid-i, alufan ad ɛeggḍeɣ, ad sen-iniɣ i lɣaci, hat acu i d-iḍran yid-i, axaṭer, par exemple, wteɣ lḥiḍ s uqerru, atan lḥemdullah ur t-yuɣ wara, iwet lḥiḍ s uqerru, ikcem-d s axxam. Ala, ala, mačči akka. Acuɣer iwet lḥiḍ s uqerru? Aba Ḥmed Aberkan iwet lḥiḍ s uqerru, axaṭer idipasi la dose prescrite-nni n ccrab, yerna-yas tikaciyin. Après lɣaci, ah oui, ṣafi, ma teswiḍ aṭas n ccrab, neɣ teswiḍ tikaciyin, ad tewteḍ aqerruy-ik ar lqaɛa, ad tewteḍ aqerruy-ik ar lḥiḍ, ad tjerḥeḍ, ad tendfeḍ. Après lɣaci s-inin, ihi bla Rebbi ma neswa-tt. A bla Rebbi ma nqerreb ar ccɣel-agi, puisque atan, ya, donc, ur ẓriɣ ara ma tfehmem-iyi-d d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Xaṭer, qqaren-ak, vaut mieux prévenir que guérir. Ilaq ad nemɛawanet. Ulac deg-s. Il y a des erreurs. Ma d la famille-ines i tt-yukren, wwin-tt ar Lḥerrac, neɣ d abɛaḍ n taddart i yebɣan ad s-ixdem lmal, yewwi-tt ar Lḥerrac, neɣ d imawlan-is i tt-iḥerṣen s lḥaǧa, neɣ tedderwec, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini. Yella wi tt-ikelxen. Ilaq ay atmaten ad nhedder tidet. Ur ttuɣal ara d lmuǧahed-nni n zik. Ẓer amek yeqqar lmuǧahed zik. Ad wen-d-ḥkuɣ amek ihedder. Ṭṭerḍqen iḍebbalen. Teɣli ssinima, akamyun yewwet lkar n Wad Ɛisi, sin mmuten rewlen. Ɛeddi fhem-itt tura keččini. C'est-à-dire, il était une fois un jeune vieillard assis sur une pierre ronde faite en bois carré. Il lisait un journal plié en quatre dans sa poche. Ce jeune vieillard, ce qui n'existe pas puisqu'il est jeune, donc il n'est pas vieillard, était marié, il a deux enfants. Ils ne sont pas encore nés. L'un a été écrasé par un tracteur arrêté, l'autre a été emporté par une rivière rude. Yewwi-t wasif yeqquren. Ha-t-a anda ɣ-tebɣam ad ɣ-tessekcem kunwi. Lǧurnal n lmuǧahed n zik. C'est-à-dire, ad teqqareḍ ulac acu ara tfehmeḍ. Ad teqqareḍ ulac acu ara d-tḥefḍeḍ. Ad teqqareḍ ulac anda ara k-yessiweḍ lǧurnal-nni. C'est juste, nutni, ils ont besoin d'argent. Il y a la censure, win i d-ixemmen un texte ad s-tegzem di tlemmast, ur neẓri ara akk anda ara ɣ-ssufɣen, anda ara ɣ-yawi leqraya-nni neqqar lweqt-nni, aǧernan n lmuǧahed. Yella diɣen des trucs, un corbeau porte un couffin à la police. Llant, c'est des devinettes. Après keččini, un corbeau, un corbeau yewwi aḍellaɛ i la police. Mais c'est pas vrai ça, amek akka corbeau ad yawi aḍellaɛ i la police? Awakken i tedrewceḍ a Dda Ḥmed, ḍaɛet deg-sent. Ur drewceɣ ara. Un corbeau, imleḥ, le corps, lɛebd imleḥ, il porte un cou, un cou fin à la peau lisse. Voilà, c'est des choses. Ilaq ad terẓeḍ aqerruy-ik. Mačči ad tawiḍ kan deg uqerruy-ik, ad truḥeḍ ur teẓriḍ d acu-t. Ad tnadiḍ, ad tt-sfehmen. D acu-t? Acuɣer? Qqaren-as diɣen, neqqar zik-nni, tagerfa tufeg, lebṣel yeẓẓa f uqerruy-is. Azger imzel, uccen iɛedda-d s uqerruy-is. Tagerfa tufeg, tagerfa, tessnem akk tagerfa. Un corbeau, yufeg. Tagerfa tufeg, lebṣel yeẓẓa f uqerruy-is. Azger imzel, uccen iɛedda-d s uqerruy-is. A winnat, ur ttɣimaɣ ara kan akkagi, ay txedmeḍ les points d'exclamation neɣ les points d'interrogation uqerruy-iw. Amek akka tagerfa tufeg, lebṣel yeẓẓa f uqerruy-is? Ay, ilaq ad fehmeɣ, ilaq ad nadiɣ, ilaq ad ẓreɣ, mačči ay tweqmeḍ. Eh ben, tagerfa tufeg, tufeg, truḥ. Lebṣel yeẓẓa f uqerruy-is. Lebṣel amek i teẓẓuḍ? S uqerruy-is i teẓẓuḍ lebṣel, neɣ ala? Ad ddmeḍ taqabact, lebṣel ur tezmireḍ ad teẓẓuḍ s wafriwen-is, ad teẓẓuḍ s uqerruy-is, s uqerruy-nnes ad teẓẓuḍ lebṣel. D aqerruy-is ad txedmeḍ ar lqaɛa. Lebṣel yesɛa aqerru, ad txedmeḍ lebṣel-nni s uqerruy-is. Azger imzel, azger imzel deg ubaṭwar. D aya. Uccen iɛedda-d s uqerruy-is. Uccen mačči s uqerru n uzger-nni i d-iɛedda. S uqerruy-is netta, uccen ur yemzel ara. Voilà. Tanemmirt-nwen. As-d-iniɣ i teqcict-agi, tanemmirt-im ula d kemmini. D ṣṣeḥ. Tefkiḍ-aɣ-d un conseil ameqqraḥen, un conseil-agi akk Iqbayliyen ad ḥadren yes-sen. Ils vont dorloter, neɣ ils vont gaver, neɣ gâter leur fille, s-txedmen la protection, ama ṣṣḥab n taddart, ama d ayetma-s, ama d ayetmaten ur ḥerṣen ara, ma yella d lḥerṣ tettwaḥreṣ tmeṭṭut-agi. Ad wen-d-iniɣ la vérité, yettuɣaḍ lḥal, lameɛna ilaq ad tili une suite, ad nẓer, bac akken akk tifamilin yesɛan tiḥdayin n 14 n sna, ad rrent i lbal-nsent belli taqcict-agi tettwaker, neɣ tesseḍra-yas lḥaǧa, neɣ ḥerṣen-tt seg uxxam, neɣ bac akkenni les parents ad d-duqsen ma yella llan les parents yettemcabin ar les parents iḥerṣen taqcict-agi, neɣ ad d-duqsen parce que taqcict-agi tettwaker, ilaq ad ɛassen tiḥdayin-nsen. Aṭas n leḥwayeǧ i yettilin ay atmaten, aṭas, aṭas, mačči yiwet lḥaǧa kan. Alufan, alufan yeɛni, puisque le linge sale se lave en famille. Nekkni on est une famille. Acu ad teffreḍ fell-i? Acu ad teffreḍ fell-i nekkini? Nekk d aqbayli, kečč d aqbayli. Yiwen idammen-nneɣ, yiwen cacnaq-nneɣ. Ur yecrik ara l'islam yid-k, parce que l'islam c'est pas une identité. Tecrek-iyi l'identité yid-k. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.